benar-benar Ibu Nabila, saya cek dulu ya Bu. Rumahnya mana Bu? Di sini saya akan melakukan tindakan satu efektif yang akan mengeluarkan dari Ibu ya Bu. Saya siapkan alat dulu ya Bu. Mengeluarkan dari itu nanti tangan dijaga, tepuk-tepuk punggung ya Bu. Lalu bisa tarik nafas dalam hitungan ketiga. Ibu tarik nafas ya. 1, 2, 3. Tahan, hembuskan dari mulut. Tarik nafas, tahan, hembuskan dari mulut. Tarik nafas, hembuskan dari mulut. Tiga orang. Maksudnya dibaris lagi dulu. Karena setelah dilakukan tindakan rasanya bisa ada yang ditanyakan Bu. Baik, kalau begitu saya permisi ya Bu. Permisi.